Нӕ республикӕмӕ гастролты ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион кафты ансамбль «Алан-ы» артисттӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл сӕ аив кафтӕй уыдон барухс кодтой аивадӕн табугӕнджыты зӕрдӕтӕ. Сӕ репертуары уӕд стӕс номеры «Симд», «Хӕххон кафт», «Аланты кафт», «Чызджыты кафт» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Тедеты Руслан банысан кодта, зӕгъгӕ сӕ репертуарӕй уыдон равзӕрстой хъӕлдзӕг хореографион композицитӕ, цӕмӕй хорз зӕрдӕйы равг балӕвар кӕной хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсӕгӕн. Афтӕ ма бузныджы ныхӕстӕ загъта президент Бибылты Анатолийӕн ӕмӕ концертмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмӕн ахӕм хъарм ахаст сӕм кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Бибылты Анатоли дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта ансамблы коллективӕн ӕмӕ банысан кодта, уыдон не мбӕстӕгтӕн ӕцӕг бӕрӕгбон кӕй балӕвар кодтой, уый. Действительно был праздник, праздник осетинского танца, красивого танца. И, наверное, мы все здесь, собравшиеся в зале, должны искренне поблагодарить тоже наш, конечно, ансамбль, северосинский ансамбль «Алан» с вот этим великолепием, которое вы сегодня нам подарили. Спасибо художественному руководителю. Спасибо вам, которые действительно показали нам свой талант и показали нам те танцы, которого мы по праве гордимся. Это, конечно, и Сим, самый величественный танец. Это, конечно, и горский танец, это, конечно, и хонга, это и девичий перепляс. Все эти танцы для нас очень близки, для нас очень родные. Я вам везде желаю вот таких аплодисментов и еще больших успехов. Адӕмы тыхджын къухӕмдзӕгъдыл бӕрӕг уыд, концерт сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд, уый. Рӕхджы ансамбль гастролты ацӕудзӕн Уӕрӕсейы ӕндӕр горӕттӕм дӕр. Ансамблы коллектив ма фӕнд кӕны Китаймӕ ацӕуын дӕр ӕмӕ уымы бӕстӕйы цӕрджыты ирон аивадимӕ базонгӕ кӕнын. Оттаты Алена, Коцты Заринӕ, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон.